süre verir misiniz arkadaşlar? Hafta arasında sosyal medyada en çok konuşulan şey İsmail Küçükkaya ve Ekrem İmamoğlu arasında öksürük bir şifre miydi? Verseniz arkadaşlar. Bizim önerdiğimiz indirim tarzı kabul gördü ve meclisten öyle çıktı. Peki nasıl çıktı? Nüfusu fazla olanlar daha az su parası ödeyecek. Peki. Şimdi bu görüntü çok paylaşıldığı için hani şeytan avukatı dedik ya, öksürük zoraki bir öksürük mü, İsmail Küçükkaya taraflı bir yayın mı yaptı Cem Kaya? Tabii değerli hocalarım Ahmet Hocam, Ebu Bekir Hocam ifade ettiler. Ben de sözlerime başlamadan önce Şehit Muhammed Mursi'ye rahmet okuyarak başlamak istiyorum. 6 lisan bilen, Kur'an'ı hıfzetmiş bir insan. Sayın Hocam da bir dil uzmanıdır, lisan anlamında. Ve hakikaten bir mühendis zekasıyla Mısır'ın seçilmiş ilk cumhurbaşkanı olan bir umut ışığı maalesef sözde demokrasi adı altında getirilen tırnak içindeki devrimle bir şehadetle sonuçlanmıştır. Ben diyorum onunla birlikte 15 Temmuz'da Doğu ve Güneydoğu'da keza Suriye'de sınır ötesinde vermiş olduğumuz tüm şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum. Bakınız bu sözde devrimden sonra The Guardian gazetesinin İngiltere'deki manşeti, ki İngiltere'nin en önemli gazetelerinden biridir. Evet. Egypt's Second Revolution diye verebilmiştir bunu. Yani Mısır'ın ikinci devrimi. İşte o devrimde 3500 şehit, 21.000 gazi verilmiştir. Sadece Tahrir Meydanı'ndaki yazı meydanıdır. Sayın Hocam daha güzel ifade eder. Kalemin konuşulması gereken yerde onlarca insan taranmış, yüzlerce insan gazi edilmiş ve kendi askerinin kurşunlarına maruz kalabilmiştir. Yine bir Temmuz akşamıdır. Yıl 2013'tür sevgili Türker Bey. Yine bir başka Temmuz akşamında, bu kez yıl 2016'ya geldiğinde yine bu adına üst akıl deyin, uluslararası örgütler deyin, ne derseniz deyin. Ben bunlara hakikaten olabilecek en ağır sözleri burada ifade etmek isterim ama edebim el vermiyor. Aynı senaryoyu ülkemiz üzerinde uygulamak istemişlerdir. Bakınız Kuzey Afrika'da Fas'ı, Cezayir'i, Tunus'u, Libya'sı, Mısır'ı, keza hemen güneyimizde Suriye'si, Irak'ı ne hale getirilmek istenmiştir? Ahmet Hocam ifade ettiler. Mayıs ayı gamlı kederli bir ay. Üzerinden bir asır geçmiş, 100 yıl ama yine aynı senaryo, yine aynı tarih. Hani üstad diyor ya, hiç ders alınsaydı tekerrür eder miydi? Biz galiba bazı şeyleri elimizin tersiyle unutarak İstanbul seçimlerinde de böyle mi yapıyoruz? Şimdi hep şu söylendi. Ya BK söylemi vardı, BK söylemi vardı, terk edildi. Şimdi bakıyoruz ki biz aslında o söylem bizatihi CHP kanadında daha fazla dile getirilmekte, daha fazla söylenmekte ve getirilmek istenen süreçte de seçime 72 saat kaldı. Biz milletimizin basiretine, ferasetine artık burada sığınıyoruz. Neden? Çok güzel bir tanımlama yaptım ben 2 gün önce başka bir kanalda. Hani dedi ya Ahmet Hocam, ya ne bekliyordunuz ki? Hani muradınız neydi? Hani karşınızdaki zaten bu. Ben de aynı zaviyeden bakıyorum. Aslında yapılmak istenen şuydu sevgili Türker Bey. Bizim elimizdeki anket şirketlerinin getirmiş olduğu rakamlara göre biz öndeyiz de, gidiyoruz da. Ya bu adam da zaten her an patlamaya hazır bir bomba. Ya olur da orada içinden tekrar bir canavar çıkar. Tıpkı 6 Mayıs gecesinde Yüksek Seçim Kurulu'nun iptal kararını verdiği akşam yaptığı gibi. Hatırlarsanız ceketi fırlatarak, beyaz gömleğinin kollarını sıvayarak, bir anda ağzından hakaretamiz sözler, tehditkar sözler sarf ederek içindeki canavarın patladığı. Keza hatırlayınız Beylikdüzü'nde Makaryos heykelini dikip, bakın çok önemlidir, bizim yüzlerce şehit verdiğimiz eli kanlı bir Makaryos'un Beylikdüzü meydanına heykelin dikildiği gün oradaki nevi şahsına münhasır bir gösterilen tepki karşısında karakol basma hadiselerine varan bir belediye başkanı şahsiyetinin içindeki canavarı tekrar kusmasını engellemeye yönelik bir programdı. Yani şuydu özetle. Ya biz çıkalım 0-0'a biz bu maçı bitirelim. Zaten Binali Bey de sakin bir adam. Tevazu sahibi. O yüzden mi göz göze gelmedi bile? Kesinlikle bakın oturuşu, duruşu. Ben biraz çalıştım. Özellikle sürelere baktım sevgili Türker Bey. Bakınız. Yani Sayın İmamoğlu süre konusunda 10 saniye alacağım var, 5 saniye alacağım var dedi sürekli. Sadece bu değil. Sevgili Okan Ama sözü kesilen daha çok kim? Bakınız ben size ifade edeceğim. Sevgili Okan Müderrisoğlu bugün yazmış.
müzakereyi değil münakaşayı benimsemek, taktik olarak sürekli karşı tarafa müdahale etmek en iyi savunma saldırıdır der. Jack Berges'tir. Dünyanın en önemli avukatlarından biridir bu. Hakkın rahmetine kavuştu. Allah taksiratını affeylesin. Her zaman saldırın der. Çünkü siz saldırdığınız vakit hele ki karşınızda bir de edep ehli, derviş ruhlu, çelebi ruhlu bir insan varsa, hani bizim gibi bir insanla çıksa biz onu nacizane perişan ederiz. Çünkü o içindeki o çıkarmak istediği o ruh var ya, biz onu tezahür ettiririz. Ama öyle bir program serdedildi ki bakın 32 saniye girizgah konuşması yapmış Binali Bey, 93 saniye CHP'nin adayında. Moderatör müdahalesi 26 kez Binali Bey'e. Tam 26 kez ve bunların tamamına yakını da 3 dakikalık konuşma süresi içerisinde karşı soruyla geliyor. Bakın ben burada belli bir insicam içerisinde konuşuyorum. Siz müdahale etmiyorsunuz. Ama müdahale ettiğiniz an ben ne oluyorum? Benim bir anda insicamım bozuluyor ve sözlerimin Merhaba Türkiye, I missed you guys so much, but now let's have some fun with başıyla ucu dağılıyor. Sonra da ne oluyor? 3 dakika bitiyor, bir taraf öksürüyor. O da hemen başıyla talimatı aldım diyor ve süreniz doldu diyor. Ve sürekli olarak da diğer aday ne diyor? 3 saniye, 5 saniye, 10 saniye. Ya ne olurdu? Bıraksalardı. Türkiye 17 yıl sonra... Şöyle bir ufak tartışma 17 olsaydı yıl ya. sonra bir röportajın, mülakatın dışına çıkıp sabaha kadar da ucu açık olan, ya biz Evet. toplum olarak biz bunları seviyoruz. Spor programlarını biz günlerce konuşuruz. Hatta evlerde eşlerimiz der ki ya maç bitti siz hala neyi konuşuyorsunuz? Yani Ya o bir beyaz maç futbol geliyor. izlemek mesela bir klasiktir Bravo yani hatta reyting rekorları kırar. Ya bıraksalardı. pas attınız yani şimdi. Bıraksalardı. Yani sizin çay grubu gibi insanlar çayını demlemiş. Biz çay demledik evde izliyoruz. Çay grubuna selam, evet. Evet hepsine selam olsun. Ya izleseydi insanlar. 3 dakikan başladı ya satranç turnuvalarına katıldık biz küçüklüğümüzde. Hemen süreler başlatır ya ne oluyor? Evet. Yani Ne bu gerilim? Rütük mü müdahale ediyor? Sonra Binali Bey nacizane diyor ki ya o iş öyle değil diyor. Bir anda ona azarlarcasına bir araya girme. Sonra moderatörü fırçalar bir tarz CHP'nin adayında. Böyle mi sürecek? Böyle mi devam edecek? Sol yanına hiç dönmüyor. Masanın konuluş tarzı. Bakın Çok ben yanlış masanın hukuktan bir örnek vereyim nacizane. Biz şunu yaparız duruşmalarda, özellikle ağır ceza duruşmalarda. Sana veya tanığa deriz ki asla avukatlara, müdafilere, vekillere dönme. Asla Cumhuriyet Savcısına dönme. Her zaman heyete dön. Çünkü siz diğer taraflara döndüğünüz vakit dağılırsınız. Bunlar çalışılmış, öğretilmiş, hakikaten kendi ekibi bir projeyi adım zincirin halkaları gibi domine etkisiyle bir örümcek ağı gibi örmüşlerdi. Maalesef de Binali Bey, hakikaten ben maalesef diyorum. Çünkü neden? O kadar iyi niyetli bir insan ki. Yani resmiyetin dışında bir konuşun kendisiyle. Edebinden, ahlakından hakikaten size cevap da vermez. Hocam ifade etti. Moderatörün beyninin altında şu vardı. Bir konfirmasyon, bir teyit. Yani ne güzel yönettim değil mi? Yani onu orada söylettirmek istedi. Ve Binali Bey şunu söyledi. Ya olabildiğince dedi. Bakın o olabildiğince de bazen bir kelime söylersiniz. Ahmet Hocam ifade etti. Bazen bir görüntünün orada bir engelli kardeşimizin altında çok şey gizlidir. Bazen o olabildiğincenin altında çok şey gizlidir anlamak isteyene. Bu bir edeptir, adaptır. Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'nin gidin dergahının daha girişinde başınıza eğersiniz. Edep Yahu yazar. Oradaki hu Allah'tır. Ama bunu görmek isteyene, duymak isteyene. Sonra da yayın bitti. Ya biz baktık. Aynen Ahmet Hocam'ın dediği gibi. Ya ne murad ediyorduk ki? Zaten bu. Malzeme bu. Karşıdan başka bir şey bekleyemezsiniz. Yani acaba kim moderatör olabilir diye çok tartışıldı. Hani ben burada bir gazetecilik Evet. yapayım, bir ufakta bir bilgi vereyim. Tabii ki. 7 gazetecinin ismi vardı o listede AK Parti ve CHP görüşmesinde. İşte Didem Aslan Yılmaz, Ahmet Hakan, İsmail Küçükkaya, Fatih Portakal, Fatih Altaylı, Cüneyt Özdemir ve Kübra Par'ın isimleri vardı masada. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan bugünkü yayınında yaklaşık bir Vay yarım be, saat bizim önce... mahalle milli takıma bizim takım yine topçu veremedi hocam.